Na star Susanna, wyt ti'n rando arna ni nawr? Ni yn y studio yn recordio EP newydd, 7 gan. Ni wedi recordio un yn barod, tua mis yn ôl. So ni'n gwneud 6 dros y penwythnos, mae drums ni'n gwneud. Ti bron ti gorffen efo'r gitar. I can am. Wel, ni di pigo'r fel gan mwy o tricky i wneud ola. So mae dyn ni fel, ni bwriadu benni yn fel 6 neu 7, so mae dyn ni a few hours i wneud hynna. Fi heb sgwennu geiriau ar gyfer eto. So, na'r un sy'n probably mynd i bwydo lan mwy afr o'r amser ni. Ond ni wedi llwyddo wneud popeth o'n i moyn wneud yn barod, so os mae rhaid ni dod nôl, fydd rhaid ni dod nôl. Katie yw'r boss, 100%. Allan y 3 ohono ni? Yeah. I do, probably fi. Eisiau ti hefyd? Yeah, go on then. Cool. Pa un oed? Marys? Cool, Bill. I know, fi wedi bod yn really good weekend ma, actually. Ti wedi? Fi ond wedi cael fel, oedd hynna just in one take. It's because you've been looking after yourself. No drugs, sex or rock and roll. Dwi'n mynd i mynd mewn i diabetic coma ar ôl boed ar losin am IP dros yr wythnos. Mae'r EP yma wedi bod bach yn... It then becomes comedy, so I'm fine with that. A ffyc off o hyn, ni'n cael fel cyneuon ar hyn, wedi sgwennu blwyddyn diwetha. Ie, ond mae hefyd cyneuon dyn ni mond i sgwennu neu gorffen tua mis yn ôl. Nath ni roi fel terfyn i fe, meddwl, mae popeth mynd i bod yn oce, ni'n mynd i cael tracks newydd ar y mis Mai, mae'n ffain. Ni angen rhoi deadline fan hyn achos ni ddim yn mynd i wneud am jyst mynd i cael ymlaen. A wedyn fel wythnos cyn, ni fel fuck. Go.